Ogu n'ogwakabiri kandi oranzye omu kamera. Reeka oreebe ahansi iwe. Reeba omu kamera reeka oreebe ahansi. Obabuuze gye n'abato. Eriizooba twakwata abarikuteekateekwa kuba bari abashumu. Abo abantu abu twakwata babaire bari ba kiriina b'eirwariro so enshonga ahabw'enki twabakwata nibagambwa kuba baiba oxygen, mobile oxygen concentrator kuruga omu Toto ward. Yes egyo mobile oxygen concentrator bagiteeka omu kibaketi eki barikukira kuteekamu kasasiro then bakagitwara kuriya omu incinerator kugyosya so bagiteeka omu baketi egi to disguise then bwanyima y'okuhitsya ebaketi egi eyaaba erimu mobile oxygen concentrator ahansi bagiihamu bagishemburira bagiiha omu biveera nikwo kugitwara omu ow'omushaija omwe orikuguza amakara then bakagibiikamu. Nyowe naaba ngiire omu tawuni kushopinga, kushopinga amakara gangye, ku nza kushanga nshanga omu kibanja kyangye ekintu eki ntakugira ki, eki ntakwetegyereza. Kwonka omukazi mbuuza omukazi nti waatayo ekintu eki nooha? Ati nibakiriima. Ngyezaho nfune enamba ya ya mukama waabo Yoramu muteerere nti nindeeba ekintu omu ofiisi yangye eki ntakwetegyereza. Ku waakubaasa kwija niiwe kubikyenga ebintu oku birikugyenda, omugasho gwakyo niiwe kugira ki, niiwe kugumanya. Ebiizira kubahikaho ngu yaaba eriho oxygen y'abaana.